Jesun muchithepa thulem ahilchet. Hiche jeh chun muchithepa thulem chu ngaiyun. Koi hile gamsung thu ajah tenga angaina ji helou chu hiche pettah chun agilou chu ahungin alungsunga kithesa chengse chu alahmang peh jitan ahi. Hichepa chu akithe lamseh a chu achu ahi. Eipao chun angaina ji helou ati hin, English pao chun understand ti chu ahethem lou ti. Chang 19, chang 20, akithe a, songlheo chunga leipahna a chu achu thu ajah jah a, thanom tah a jop pai jinga chu ahi, ahivangin alungsunga ajung aneilou jeh in, ni chomkhat bou aum ji bouve. Chule thu jeh a genthei hesohna bolsena aum phat le alhu pai ji tai. Chule akithe a linglah a chu achu thu ajan ahile leiset hinkho lungkhamna le lheplhahna dimset haona lungthimin adeplih jin galouvin aum ji tai. Chule akithe a leiphalai a chu avang chu thu ajah a angaina ji he achu ahi. Ama chu aga tahbeh in, chule abang ajat 100, abang ajat 60, abang ajat 30 in aga na pung jin ahi. Loupina Pathen chang tahen. Hiche isim a hile lungthim hi chili hi kahin ladoh nom in lungthim akisei ne. Lungthim chili khat chu hile lampi pang lungthim. Ateng le ni china chu song tabang lungthim. Athum china chu linglah tabang lungthim. Achana chu leiphalai lungthim. Tihin kalung ahin Pathen chun eihoulimpi chu kaga phondoh hina. Hichea chun giltah a gasei jing kahe pon kalunga hung kilang pa chun. Hichea chun Pathen thu ahin. Hiche lungthim jat li hi ahung kilangin kahin jihdoh chu tunla hi kaga seinom ahi. Hichea Pathen thu hi muchi toh atekah in. Kum thah hung in sei tauvin lhagao lam muchi kiti hi Pathen thu hin penthahna dinga thupi pen chu Pathen thu ahin. Camp, counseling, chong thupi dan, thupi pen i penthah ding kulpi pen chu muchi, lhagao muchi, Pathen thu ahi. Ei sutheng thei pen u chu, thutah in chu, na thutah chun sutheng in, ajeh chu na thutah, na thu hi thutah ahi, ati a chun. Jesun jong, keima lampi thutah hinna kahi, ati pa khu. Ga gel tin. Kaga ladoh chu, hiche thu hi ja a kipan in. Ja seh seh lon sanlutna kipan, ani chun kisanlut ahung hi in. Kisanlut bana chun understanding, hetchetna, hichepa thupi lheh jingin. Ja chu mi jousen ajanan, san chu mi jousen san lou, asang chun asang aumnan, asang ho sese chun ahethem deh pon. Ja kisan, ateng le understanding, hetchet. Hiche chu um teng, hetchet pa um, hetchet pa chan gei stage i phah teng le, gaso pa hi ahung umdoh thei jin. An i thu ja a chu i chih thei lou va le, i hethem lou va le, agucha mang ding chu ready sa um ahi. Ken koma ana sei, thilpha chu nabol, adih a, kitah tah a, kitup tah nabol le, ipi dinga kipah nasan da dem, ipi dinga nagaso da dem. Achuti louva, nangman, najah ho, nakisanlut louva, nakisanlut vanga nahetchet lou le, nakot bula chun thilse ading jingin, nachang lhi jinge, ati. Ken koma chu. Nakot bula ati. Nakot bula chun thilse in nangma chu nachang lhi jinge. Thu hi ijah pa hi, ijah khel a, ikisan khel a le, ei sulhu ding le, ei puimang ding chu kot bula hi eina kichangsa a um jing ahi. Hichepa hi, ijah dan pa hi chih thei ding ahi, ti pa hi. Hichun, ajah ho, akisan dan ho, akisan ho lungthim chili chu, lampi pang lungthim chang 19 a chun, lampi pang lungthim, apang a bou chu, alungthim mong mong a lut lou, nako lang khat a jah le khat lang a lengdoh. Lampi pang a lungthim a, achin dunga, kivei den, vacha hon, ahung neh chai. Tabang chu ahi, ati. Hijeh hin tuni lhan jong, nakisan, January tarik 10 tah, ikipat nau, Sunday masa a ikipat, baro a kipat, hin tu chunga chun thupi lheh jingin. Angah ho chu, akingah in baro le pung, baro chun kipan in he, tu chunga chun. Hiche a pat a hung kisim, hung kisim ho chu. Ilungthim a, ahung chu a chu. Lampi pang a chu tabang hi kha am. Ti pa chu, kihol u ti, ti chu kaga sei nom e. Hiche lampi pang a ho chu, agumang ding, Satan gucha chun agumang peh jitan e. Ani channa chun lungthim, songlheo chunga chu lungthim, songlheo chunga chu a muchi. Amaho chu songlheo chunga chu ho chu ipi tem tile, thu ajah chun akipah in, kisanphut jengin, ahivangin, ajung chu akho tahbeh lou jeh in, Christa a jungkho tahbeh umlou jeh chun, chomkhat uteng le, ipi ti ham, akipana daipai ji tan. Tuhin kum ahung thah in, Bible sim jong kipat uvin, taona jong jat kabol, taona hitah kaman ding ti kigol resolution tamtah in nei mai thei. Houin kai jong la sah ung hiti kati ding, kum bul a hin ihung hoina uvin ahi. Ahile March lha, ahilou le April lha ahin phah teng iti, ibah diu ham ti pa jong hung kilang ding ahi. Ti e. Tukum a hi pung 4 makhai a katho ding ahi ti alarm kikoi mai thei u hi. Abang pung 5 a katho ding ahi ti kikoi mai thei u hi. Henge January lha sung chu iche diu ahi. Ahivangin March lha ahin phah teng iti diu ham na. Ahile Good Friday hung kichan, Good Friday chan gei sung chu itho hamham mai thei u hin. Good Friday hung kichai a pat a iti diu ham. Alarm agin uva chu meh lih, meh lih tho diu ham. Nang le kei na. Kei jong alarm kakikoi jin, khat u gam kon le kameh lih jin. Mister Bean, tam khun alarm kikoi na, alarm apung chu tui le na leh lut. Thipchet na eimu kit jing. Pung 5 a tho ding kigo pa, pung 9 lang tho. Toh ding khatcha lap tapon. Tukum a jong ivaikon patna uva hin, January lha kum bul a hin. Lhagao lam ivaikon patna uva hin. Hiche a songlheo chunga chu a, muchi chu hipou te, ti chu ikiseipeh nom ahi. Muchi songlheo chunga chu kipah in chomkhat uteng le adai ji tan. Athum chan a chun linglah khaolah a chu a muchi. Linglah khaolah tabang muchi, lungthim chu ipi ti ham tile. Chule akithe a linglah a chu a chu, athu ajan ahile leiset nikho lungkhamna le lheplhahna dimset, haona lungthim in adep lih jin ga louvin aum ji tai. Ati. Linglah khaolah a chu kiti pai. Eidep lih. Leiset chunga jong ivet na le Pathen in muchi chivo tun ding eipeuvin. Muchi ichu, ichivo itu pa khu hampa toh itekah le hampa joh khu akhang nom in e. Hon bol hon het diu hin. Ankam khat ahilou le anche lou khat itu khu akhang ding pa ankam lou neh thei pa anche lou hing pa chu akhang pon. Aling le khao pa chu akhang jo jin. Adep lih jin. Hiche hi, leiset chunga hin ivet na hile, lhagao lam hinkho jong hi, tahsa lam hinkho khu ivet na hile, abonchaken akimu thei, kiche ivung vung kimu thei. Hichun ling le khao lah a chu a, muchi chu hi kha leu hen. Haona ding lungtup idam. Hao chu chonset vang ahipoi, Pathen. Hao jeh a, mihao vangam a alut sangin, heubil homa, ipi tia. Sangong sao lut abai joi ti khu. Nin dinga chu hithei lou, hibang Pathen a dinga hithei tin. Achu hao kiti chonset chu hipon, ahivangin, sum le pai ngailut kiti pa vang hi. Sum le pai ngailut nan, ijakai hin. Adep lih ji tai, ati. Ithujah ho chu. Linglah a chu hi, hisah pou hite, ti pa chu ikitilkhou nom ahi. Achaina pen a pa hi nom um tah, hiche pa hi kaga sei nom ahi. Chule akithe a leipha laiya chu avang chu thu aja a angaina jeh heh a chu ahi. Ama chu aga tahbeh in, chule abang ajat 100, abang ajat 60, abang ajat 30 in ga apung jin ahi. Hiche pa hi thu aja a. Hijo a John bung 17 chang 17 a chun thutah in amaho sutheng in, na thu chu thutah ahi, ati pa. Pathen thu tahbeh a ikisan tahbeh a, lunggil tah a ihetthem tahbeh a, ihetthem a ikisan lut paipai pa khun, eisutheng tahbeh in. Hichun, hiche lhagao hinkho hi, mi abang khat sen Pathen thu hi isim a, ahile, ipi kei dam, baihat jong kibaihat jou lou, ipi jong kan dam atin. Ama isim poupou khu, tekahna khat jong um in e. Isim poupou ahile hiche isim ho khun, ilung hi ihet lou, ihet lheh lampi a eina suhtheng. Ilungthim asuhtheng a, akhotheng a, asoptheng tah jeh a chu. Ga sona tahbeh chu hung doh thei. Ti pa hi kaga sei nom ahi. Hiche hi keiman kahinkho a kaseithem lou vangin kicheh vong vong in kahethem e ti hi kasei nom ahi. Hinge a, Pathen thu dungjuia vang chun kicheh tah in, lhingtah in vang kachon jou pon hijongle, Pathen thu kahin sim hi kangolpi in. Bible College a che pa chu hinge, che pa chu achom nga koi ti ding kating. Bible College kache masanga kona Pathen thu kahin sim chu kaduh behseh in kangolpi in. Min jong asei in, thil jouse lah a johsah kiti apha khat cha aumpon, Pathen thu johsah vang hi ahi, aval talou umpoi ti. Kasim, kagel in eiho kho jong hi, Pathen thusim a hi, ijohsah u tai kati chu. Ijohsah tah jong, ipi jan baro hijongle, ipi dap jongle, tinmei ikiti uva. Hitia chu nungah golhang kon jong asol khong hitalou. Kilolna jong jao talou. Ahi ding monga lhata. Ijohsah tau. Hiche tobanga johsah kiti hi mi nunnom mong mong ahiu ti kasei nom in. Johsah hi leiset chunga hin apha khatcha kanei pon, kahepon. Jingkah Satan khai ding neh kiti johsah kiti jong hi ahah dan dan hai, ahah dan dan khu. Dumchep kiti ho, khamthei neh kiti ho. Johsah ahah dan dan khu. Ahivanga Pathen thu hin johsah vang hi. Le, chuti dan nato jongle Pathen thu nagel ta. Hoilai nato Pathen thu nagel ta. Sun le jan a nagel, nagel jing ta jeh a chu. Lui panga thingphung keh chu nahung hi thei hi, ti pa chu kasei nom. Hiche chun eisop theng jing hi. Hichun ilungthim asop theng ta jeh a chu hinkho theng kimang ahi. Koiman beri chep ta hi o ti jongle kikida ta chu la. Von theng khat kivon tengle anena kitou nom talou la. Pathen thun eisop theng a, Pathen thu le lhagao a sop theng a i um ta jeh a chu. Hichun eipui a eisop theng a chu. Chuti nei ho khat, chuti nei ho. Hil hil ngai ta ba lhagao theng in eihil tauve, ti pa chu kasei nom. Thutah chun amaho sutheng in, nathu chu thutah ahi. Hiche pa hi sim intin chepi jeng le han kom atheng lou dinga. Hiche pa hi Pathen thu johsah utin ngolpi ute. Kave jeh in tuchung eiho seh seh ahipon. Hilanga Vengnom a kona hung ho. Ating Tuipajang kona hung ho. Adih dih a kalungdon khat. Kalungdon kiti kakipana khat. Sahdang a kema nam sepai ho jong hunga gari a. Meithal choi puma hung uva ahung sim. Ahung sim u chu nan ya. Nam neo chun, kalungdong thim in kavet hin, i eilo gu tam kati ati, avang asim uve ti chu. Kei jong kakipah behseh jing. WhatsApp dunga ga the le le chu katha sen, kalungthim in Pathen kathangvah in. Chan geiya hi Pathen thu ngailutna um thei hi, kakiletsahpi le jeng in hi, ilhang sung uva dinga jong, eiho kho tabanga sim hi umlou. Janhi chun eiho sim jou teng koiham langa khun aging jap jap ji na koi vang kahepon, janhi kangai, kangai, kalunghel behseh in koi iti mo kangai, kangai jing. Tunlai hung kikhen diu hin jing chu le la, ajat chom hitan tin. Tunlai hung hi, hiche Pathen thu hin mi alhim dan hi kidang kasan. Pathen thu mi alhim a, nom isah dan hi kidang kasan. John Baptist jong chu chomkhat ahung vah in avah a chu nom nasa uve ati. Athusei ho chu mi abang khat dinga chu, theida vang um tho chu John Baptist chu. Gulse chon ho pu ati a. Apho in ahivang chu mi atam, mi akimkhat dinga chun vang. Avah a chu nom asa uvin, nom mong tah in aum uvin. Hiche pa chu Pathen thun mi alhim dan le Pathen thun mi atom dan hi kidang kasa behseh jing kahinkho in kamun. Hia hi Pathen thu hi Bible jemhal seh chang mang lou ding Pathen in asei pa. Jemhal vannoi leiset hi mang ding ti chu tua imu pa hi hung mang ding hijongle, che mang ding hijongle, Pathen thu vang hi ajemhal khatcha, bindu khatcha jong mang lou ding ahi. Hitobang thupi Pathen thu inei jeh uvin, akichoh lang kichoh ute. Anei lang kichoh ute, ti kasei nom in. Asim lou lai vang chu kahepon, sim lou lai aum kha vang chu sim popo in, nahinkho hi akhel teitei ding ti keiman guarantee kape nom in. Hiche kasim a kona hi keima ana jao jou hijongle, keima ana jao jou hilou katipon, keima ana jao ngam hijongle, hiche hin eikhel a, Jesu Christa kakisan jeh in hiche thupi kasa mong mong. Hichun tukum a Bible hi nasatah in sim kit ute, ngolpi ute. Thil jouse mi loi pai loi nu toh kihou masangin Pathen toh kihou masa ute ti kasei nom. Hichun eisuhtheng jing diu ahi. Sop thenga um, avon kisuhboh lou te chu diu ahi, kasei nom. Tunla a Pathen thu a ihoulimna, Pathen in boncha in phatthei boh peh tahen, kakipah e.